Атырдьах ыйын 19 күнүгэр биһиги алта буолан Никонов Тарас Прокопьевич тэрийиитинэн Түбэ нэһилиэгин урукку кэмнээх чахчыларын көрө-истэ, киинэҕэ уста айаннаатыбыт. Бастаан Хатырык нэһилиэгин Максим Кирович Аммосов музейыгар хараллан турар 1952 сыллаах түбэҕэ оҥоһуллан турбут кириэс туһунан билээри тохтоотубут. 1852 сыллаахха Федор Иван Яков Бестрикетов туруорбут туохтара кириэстэрэ кириэс диэн түбэ сиригэр бу буоллаҕына туох били аатырар 700 сүөһүлээх 700 сүөһүлээх баай Бестрикет туохтара уолаттара Бу маннык уникальнай туох, бу маннык наследие, бу билигин манна саха сиригэр маннык оҥоһуулаах саха уонна нуучча туга туга диэххэ курдук көстүүтэ барыта курдук үчүгэй баайтык гармонично бэйэтин бэйэтин ситиһэр гына оҥоһуллубута суох. Суох. Бу биир улахан тугу буоллаҕына суолтата манна кини бу элбэх суруга. Манна хайдах элбэх информация бэриллэн турар. Именно бу Федор Иван Яков Пестряковтар, мастер Николай Попов мастеровал диэн суруллубут. Уонна буоллаҕына Туох кэтэх өттүгэр буоллаҕына кэтэх өттүгэр өссө биир тугу сирэйигэр буоллаҕына бу кириэһи освети гынна Иона Винокуров диэн. Бу улахан киһи, бу Нам таҥаратын дьиэтин аҕабыыта. Бу киһи саха биэһэ сыллардаахха аан бастакы саха лыы суруктаах таҥара дьиэлэри, таҥара кинигэлэрин игин туохтаабыт киһи. Суруйсубут. Сүрдээх элбэх таҥаралары туттарбыт. Манна бу Нам Иона Предтеченскай таҥаратын дьиэтигэр сулууспалыы сылдьар. Түбэ түбэ иһигэр туох кириэс диэн сиргэ турбута. Ол буоллаҕына 2000 сыллардаахха сууллан хаалбыта уонна уулан барбыта маны. Тугун бу аллараа олох тоһуох этэ биһи бу үөһээ бастаан булбуппут онтон иккис сырыыбытыгар бу тугу аллараа өттүн булбуппут. Онон Так, бэйэтин үрдүгэ буоллаҕына түөрт миэтэрэттэн лаппа үрдүк. Сразу биллэр бу маннык көрүүгэ оттон балай да улахан баараҕай тутуута. Уонна буоллаҕына икки өттүгэр манна бу эрэ буолбатах икки өттүгэр буоллаҕына били туохтар устуолбалар. Сыалай ассамблея курдук туох мас оҥорбуттар. Устуолбалар ону суруктаахтар. Тугу бу маны үлэлэһэргэ буоллаҕына күүскэ ким үлэлээтэ? Кистерков Иван Петрович уойбут. Уонна буолла кэнники булан бараммыт сүбэлэһэн сүбэлэһэн бараммыт бу тугу туохха бу Патрик музейыгар биэриэххэ эбит диэн. Бу Бу биһи билигин кэлэн көрө турар кириэспит Түбэ иһэригэр Сиидэр өтөҕө диэн сиргэ турбута. Тугунан буоллаҕына эмиэ туох да христианскай ис хоһооноохтук оҥоһуллубут. Ону били кэлэ-бара көрөөччүлэр уопсайынан чэ киһи уҥуоҕар иҥин туохтууллар этэ. Буолуо диэх курдук көрөр этибит. Онтон Кэлин 19 сыллардаахха чугаһаан көрөн, бу олох атын туга били сыала-соруга олох бытыһан атын. 1923 сыллаахха 23 сыллаахха автономия бастакы сылыгар диэн анаан бэлиэтээн туруорбуттар. Бу туга. Аны туга туга диэххэ эбит суруга-бичигэ туох таҥара тугар сыһыаннаах эптэ холобур таҥара көмөлөстүн бу биһиэхэ автономия ылбыппытыгар игин диэбит курдук оннук көрдүүһү курдук туохтаба биллэн турар ол били түбэ таҥаратын туга дьиэтин билиэн туга яғни биттэр Бу дьоннор этэллэр тугун таҥара дьиэлээх туох нэһилиэк хаһан даҕаны Туга өйө-санаата уопсайынан таһыччы буолар. Бу бу толору бу ону Бу тугу буоллаҕына ким диэн Омосов Петр Афанасьевич диэн ол саҕана туохха нассовет түбэ нассоветын председателинэн уонна суруксутунан үлэлии сылдьыбыт киһи тугу буолуо диэн биһиги туохтуубут сабаҕалыыбыт кини инициативата буолуо диэн Ол киһи биллэн турар ол омуоһуга кытта чугас. Куоракка киирэн син балайда арааһынай ити улахан уобалас автономия мунньахтарыгар барытыгар сылдьыспыт киһи. Онон кини бу холобура автономия суолтатын өйдөөн, бу холобура дьоннорунан бурдук туттарар. Түбэ нэһилиэгэ 1919 сыллаахха тохсунньу 9 күнүгэр Дьокуускай уокурук губернатора кыра уурааҕынан Бөтүҥ нэһилиэгиттэн араарыллан тэриллибит «Ревизскэй сказка 1858 сыллаахха» диэн докумуоҥҥа Хайгыалаах, Бадам, Чакы, Үрүҥ Күөл, Көбөкөн сороҕо, Арбын, Батамай Ламуттара Бөтүҥ нэһилиэгэр киирэн сурулла сылдьаллар. Номоххо кэпсэнэринэн, Маймаҕаттан хоту диэки дьон тэнийэн олохсуйбут. Ити дьон сир-уот булунан, сүөһү ииттинэн, ахсаан өттүнэн элбээн, түөлбэлэри быһаарсан, быысаһан ньир-бааччы олороллор. Олох былыргы 1873 сыллаахха тутуллубут Түбэ Басинская таҥара дьиэтин тугар памятнай өйдөбүнньүк часовня бу 17 сыллаахха туппуппут, туруорбуппут. Уонна буолла бу уҥа өттүгэр буоллаҕына бу бу турар дьиэ. Бу бу турар дьиэ билигин биһиги сабаҕалыырбытынан Намҥа даҕаны республикаҕа да биир улахан кырдьаҕас дьиэннэн ааҕан турабыт. Бу дьиэ туһунан биһи докумуонун барытын булан турабыт. Бу дьиэ туох олорор дьиэ буолбатах, бу били улахан таҥара дьиэлэригэр маннык трапезнай диэн били дьон мунньустар буоллаҕа били маннык бырааһынньыктарга холобура бүгүн Пасха киһи бөҕө кэлэр дии. Ол дьоннор бары итиннэ киирэннэр тоҕуоруһан итиннэ аһыыллар. Аны таҥара тугун оҥороллор били туох этэй Служба. Служба буолбат. Били туох килиэбин игин аһын игин били тугун игин барытын манна туохтууллар. Аны туран буоллаҕына станция курдук турбут. Бу сир аата Түбэ баһа диэн. Култуура диэн буолбатах. Култуура диэн өссө биһиги сабаҕалыырбытынан хас сыллаахха тугун өссө билигин уточнить гынар. Туох сэрии кэнниттэн буолуо. Сэрии Төрүтэххэ 1929 сыллаахха манна туох кэлэ сылдьыбыта. Академия наук СССР экспедицията. Александр Иванович Иванов диэн аатырбыт туох били туохтары үөрэтэр. Флора, фауна уонна туохтары именно көтөрдөрү үөрэтэр. Били Амуһап хүбэ биэс сыллаах били экспедиция хайаабыта дии, инициаторынан буолбута дии, Академия наук СССР. Ол биир чааһа бу түбэҕэ кэлэн барбыта. Ону кини кинигэлээх 29 сыллаахха Ленинградка тахсыбыт кинигэ бар, «Птицы Якутского округа» диэн. Ол онно карта бар. Хаһыдьыбыт били маршрутунан. Онно бу иһири кини Түбэ баһа диэн хоруйбут. 29 сыллаахха. Вот онно культура диэн аата суох. Ол аата кинини сабаҕалааһын быһыытынан били районирование диэн 30 сылларга били оройуоннары тэрээһиҥҥэ онно баҕар ылбыттара буолуо бу туох диэн культура диэн культура диэн аат. Туохха дылы 60 сылларга дылы бу нэһилиэк туга киинэ. Нэһилиэк киинэ биһиги туохпут нэһилиэкпит олох былыргы ааты бөтүҥнэрбит биһи. Бөтүҥнэр бу. Бу ити билигин ити биһи антах ити туохха турар билиҥҥи бөтүҥ ити ханныгар анклав курдук бэйэтэ туспа итинник ылбыт ити кыра бу бу билигин Түбэ нэһилиэгэ Арбын Арбын барыта туох Көбөкөн хайа эрэ чааһа барыта бурдук туох Бөтү. Бөтү. Оннук ээ, ити былыргы картаны көрдөххө эллэхэ улахан. Ону туран ону 1910 сыллаахха именно бу бу манна олороннор, именно баҕар бу да дьиэҕэ буолуон сөп. Улахан мунньах оҥороннор үксүн инициатива ол билигин Арбын дьонноруттан таххыбыт курдук. Слепцовтартан Илин Батам аҕатын ууһа. Олор тахханнар ол дьоннор Гаврил Андреевич Иона Бугаев игин диэн итиннэ чөчүрдээх киирилэх таххылах ба дьоннор бу манна оҥорон ол арахсыы тугун боппуруоһу туруоран крабка киирэннэр ол саҕана краб Иван Иванович губернатордыырыгар туохтууллар арахсаллар. Онон биһити бу Дьиҥинэн бу аас бу быйыл быйыл буолар буолла. Быйыл, аха. Быйыл биһиэнэ ол уже юбилейбит Сүүс түбэ төрүттэммитэ диэн. Төрүттэммитэ диэн туох гынар. Сүрдээх улахан Сүүс сыл. нэһилиэк Ити сүрдээх улахан нэһилиэк эбит. Биһи бу дьиҥинэн 17 үйэҕэ ясашнай кинигэлэр диэн били нолуокка нолуок ылалларыгар дьоннор испииһэктэригэр 17 үйэтээҕи нуучча тугар летопиһигэр бу сир барыта киирэн турар. Даже дьоннорун ааттара кытта уруллан турар. Даже биһиги билигин билэбит ити үрүҥ күөлү кытта киллэрбиттэр. 17 үйэҕэ. 17 үйэҕэ. Аны туран били тыһыынча нуучча бастыы кэлиитигэр тыһыынча 634 төрдүөт икки сыллардаах өрө турууга иниэсситиибэлаах сүрдээх өрө турууга наһаа туохтаан диэн активнай кыттыыны ылбыт Бөтүҥ сахалара эбит. Ол барытын үсчэ докумуонугар барыта туруллар илэр. Бөтүнский якуты это дьэ ол онно кинилэр дьэ ол ити ирба арба политика ыытыытыгар сонно дьэ курукча орооһон дьэ барытыгар наар дьэ саалаах сэптээх ити туһунан нуучча тугар это туох диэн исторический акт диэн ааттыыллар ол били хомуллубут ол саҕана хомуллубут докумуоннарга барыта онно баар итини ити былыргыта итинник аны уон тохтуу үйэтээҕи биһи бу докумуоннары көрдүбүт бу быйыл туохтаабыт история онно элбэх приговор диэн ааттыыллар протоколлар били нэһилиэк протоколларыгар хайдах эрэ тохтуу туран баар Нэһилиэк протоколларыгар көрдөххө, хайдах эрэ наһаа самобытнай, хайдах эрэ самосознание, само туох алдьархай туохтаабыт дьоннорун курдук көрөбүт. Сүрдээх боппуруоһу туруораллар уонна условия тэрийэллэр эбит. Холобура, иһинньи гыммат буоллаххытына биһиги оннук утарыт, оннук же тугу хамсааһын оҥоруохпут диэн. Мин итинник то син архыыпка үлэлээбит киһи итинник холобура хайдах эрэ мотивация биэрэн дуу туох эрэ маннык протестной соҕус протестной диэн ити сыыһа эттим. Холобура хайдах усулуобуйа тэҥҥэ усулуобуйа бу уобалас администрациятын кытта тэҥҥэ анньыһар курдук тыллаах өстөөх нэһилиэги мин нэһилиэк приговорын ааҕа иликпит тигилдик. Ол тыһыынча туохха Якутские ведомости тыһыынча 908 сыллаахха бу манна улахан мунньах буолбут. Онно ол именно ол Бөтүҥ ол саҕана түбэ буола иликтэр. Аҕыйах ол кэнниттэн аҕыйах сыл буолан бараннар түбэ буолаллар. Ол онно кэлэннэр ол Бөтүҥтэн Романов диэн киһини уһулабыт. Уһулабыт. Биһиги ити киһиэхэ салаттарыах туохтан били кинээстии олорор киһини иһи киһини ууратын. Оччо уураппат түгэҥҥитигэр биһиги ол нолуоккутугар ииҥҥитигэр уопсайынан туохтуубут, утарсыыны ыытабыт диэн курдук суруйаллар. Ити сүрдээх туох баҕайы. Уонна өссө биири ахтыахха наада, уол саҕанааҕынан бу бу дьиэҕэ буолуо. Таҥара дьиэтигэр хаһан да мунньах буолбат, ону служба эрэ буолар. Именно бу дьиэҕэ мин манна дөкүмүөнүм тута сылдьабын, кэнники баҕар ол туохтуурбутугар ону бурдук туохтаан ылаар дакаастабыл курдук. Мин туохтан халлаантан ылан кэпсиирим курдук буолбатын курдук көрдөрүөм. Так ол онно 356 киһи мунньустаннар Бөтүҥ нэһилиэгин дьоннор, именно эр дьоннор, дьахтар туохтаабаттар. Уонна сүүрбэ сүүрбэ ааттарыгар дылы хаһаайыстыбалаах бэйэтин сиппит дьоннор мунньустаннар 356 киһи тугу көрбүттэрий диэ? Үөрэх улуус Нам улууһугар улуус тугун үөрэх Нам улууһугар үөрэх боппуруоһун Үөрэҕирии. үөрэҕирии үөрэх боппуруоһун Бүтүн улуус үөрэҕирии. улуус үөрэҕириитин Онно туруорбуттар кинилэр бу олох туох диэн үөрэҕирии наһаа мөлтөх одоруйуоннук диэки биһиги бу Нам улууһа диэн этэллэр Бөтүҥ эппэттэр именно улуус аатыттан олох үчүгэй киһибит суох диэтилэр 45 сыл устата 45 сыл устата биһиги ити бу Нам тугар училищетыгар хаччы биэрэммит оҕолору үөрэттэрдибит даҕаны результата нету диэн туруйаллар. Алдьархай күүстээх туох мотивация. Оччотугар буоллаҕына биһиги Хас билигин сыллаахха диэт? 909 сыллаахха. Мониторинг бөҕө. Онно туран онно кинилэр этэллэр туох дииллэр туох одаренных детей тугунан репетиторствоннан үөрэтиэххэ диэн. Именно репетиторствоннан. Тоҕо диэтэххинэ билигин кинилэр туохха салгыы үөрэнэллэрин били туох бу үөрэх билигин кыайан эппиэттээбэт диэннэр. Онон туох Онно биир Лукин диэн уолу аатын ааттыыллар. Онно бу уолу киллэрэн үөрэттэриэххэ наада диэн Бөтүҥ оҕото дииллэр. Уонна ким диэн? Слепцов Афанасий Спиридонович диэн алдьархайдаах улахан ити күлүмнүүр соратнига алдьархай ити бөтүн киһитэ. Сүрдээх улахан баай киһи ол тугу тэрийэр, ол мунньаҕы тэрийэн ыыттарбыт. Уонна ол ити билигин эппит ити Андрей, Гаврил Андреевич Ионы Бугаевтар иҥин диэннэр итиннэ бааллар. Ол ити мунньах, именно ити мунньах. Ону сүрдээх маннык туох диэх көһүбүй, сүрдээх сразу биллэр бу нэһилиэк таҥара дьиэлээх эҥин буолан таһыма үрдүгүн эттэ. 356 киһини мунньуохха наада. Бары ыыллан олороллор. Билигин курдук ити эттин даҕаны бассааттаатын түһүүтэн кэлбэттэр. Бу дьоннор барытын мунньан, бу дьоннор бэлэмнээн илии баттатар. Ол дьон илии баттаабыттара барыта баар. Оннук. Так, Уонна чэти, онно буоллаҕына 1924 сыллаахха бу таҥара дьиэтин, онно таҥара дьиэтэ турар, бу дьиэ баар. Ону буоллаҕына ити ыһаҕына били антирелигиознай хамсааһын наһаа күүскэ баран көтүрээри гыммыттарыгар миэхэ манна даже договордара баар. Биһиэхэ бу таҥара дьиэтин биэрин, бу дьиэни биһиги көрөбүт, үлэһиттэрин көрөбүт, аргыый аҕай ыллыахпыт, куолакалы наһаа күүскэ тыһатыахпыт суоҕа игин диэн дьоннор туох да дьахай элбэх туохтаахтар. Ыксаабыт дьон буоллаҕа дии. Ону онно уһуруллу, онно илии баттаабаттар ол били дьэ туох да элэҕэдэ бөдөҥ уол дьэ ким Слепцов Андрей Гаврильевич Барамыгыттар бу Сииттэ киһитэ билигин ким Холмогоров ким Василий Егорович аҕата кини бааллар. Ону көрдөх итилэр. Ону буоллаҕына ити билигин кириэс көрбүппүт ити. Ити кириэһи буолла туттар туруорбут Омосов Петр Афанасьевич онно баар илии баттаабыт. Ол кини хомуньуус. Ол киһи ол Петр хайгыалаах киһитэ, түбэ киһитэ. Сөтө аҕатын ууһун киһитэ. Ол киһи 30 сыллардаахха Петр Афанасьевич чанаар итиирдик салайыы үлэҕэ сылдьыбыт оройуон таһымыгар. Манна ол ити кэмтэн 24 сыллаах тылата чэтэйэр бу нэһилиэктэн. Уонна ити улууска, оройуоҥҥа тиийэр уонна 36 сыллаахтан этэ дии Нам райдраабын салайар. Түрдүөн тыллаахтан Уонна хайдах эрэ ити фамилиятынан игин быһыылаах, ону биһи ити оннук диэн сабаҕалыыбыт, ити били Оҥосоп репрессиялэнэригэр кини хайдара туохтаан ону ким Илья Винокуровка туга баар, суруга баар, түспүт хаартыскалара баар. Онно ол саҕана Илья Винокуров били туох нарком здрав туга тойоно туга буолла тойоно диэн буолуо туга нарком туга ол кини хоту хоту ыытан кэбиһэр күрэтэ инньэ гыналлар эбит практика баар эбит кыахтаах игин туох туох наһаа туох эрэ маннык дьон тыла наһаа охтоор игин кылбыт дьоннорун үөрэхтээҕиттэн игин кыахтааҕыттан көрөн ити аҕана итигирдик аргыый аҕай хоту күрэтэн кэбиһэллэр эбит инник туохтаах так ити көстөн саһаран турар майаакын быыһыгар тиэкиннэн туох турбут туох Колокольня. Бу таҥара бу таҥара бу бу дьиэ буоллаҕына суолтата олох улахан. Ону билигин билигин биһи олох кыайан хайдах эрэ бу намнар даҕаны атын да өттү туохтар улахан сыана туохтаабакка сылдьабыт суолта. Бу таҥара дьиэтигэр тыһыынча 897 сыллаахха 97 сыллаах 1897 сыллаах бу таҥара дьиэтигэр ким Максим Аммосов крещениене барар. Ол документ итиннэ баар ылан көрүөххүт. Максим диэн аатын манна ылар. Максим диэн аатын манна ылар. 897 сыллаахха. 97 сыллаахха. Уонна буолла болох тоторутааҕыта биһиги оттон соһуйа уонна оттон соһуйа диэн буолуо оттон соһуйа да диэххэ уонна хайдах эрэ киэн тутта соҕус биир улахан фаагы буллубут Иван Николаевич Винокуров диэн 24 сыллаахха туох нарком Совнарком председателэ Совнарком председателэ буолан олорбут киһи оказывается манна төрөөбүт уонна манна крещение ылбыт эбит улахан киһи ол даже 36 сыллаах өлбүтэ да Кини 35 35 35 сыллаах өлбүт туохха Москваҕа үлэлии сылдьан. Кини Саха СССР постоянно представительнэ. Үлэлии сылдьан. Кровоизлияние в Новодевичье кладбище көмүллэһэтэр. Мээнэ киһини Новодевичьегэ билин киллэрбэттэр да. Кинини онно көрбүттэр. Аны туран өлбүтүн кэннэ манна туох кооперация института училищетыгар кини аатын биэрэ сылдьыбыттар. Онтон ити 37 тутаҕа сыллааҕы били иирбэ-даарба политика буолбутугар онтон ыланнар тохтотон Өлбүтүн кэннэ Өлбүтүн кэннэ. репрессиялаан Көр, ол оннук улахан киһи бу манна сүрэхтэммит. Сүрэхтэнэн төрөөн күн аатын ылан барбыт. Уйбаан Николаевич. Ону буолла биһи ити туохтуубут бу таҥара дьиэтин буоллаҕына аны биири киһи улаханнык өссө биир улахан суолта биэриитэ баар бу таҥара дьиэтин 1873 сыллаахха ким Иона Винокуров Иванович диэн тохто Иона Иванович Винокуров туох кулуба туттарар. Ону клировые диэн документугар онно барыннык суруйаллар. Сей, сей церковь построена, эбит построена ол холобур усердием, тышанием Иона Ивановича Винокурова, бывшей главы Намского улуса. Уонна ол киһи буоллаҕына Ким олох прямой аймаҕа эбит. Ким Илья Егорович Винокуров. Ити кимнээх Чаҕылханнаах, ити Захар Порфирьевич Винокуровтар олох прямой туохтара. Ким Илья Егорович эһэтин кытта бииргэ төрөөбүт киһи. Ол киһи. Көр, ол оннук улахан бу кинилэртэн хаалбыт, бу биир туос соҕотох бу алдьархай үчүгэй сохраненнай, алдьархай үчүгэй дьиэ-уот турарын биһи маны билигин хайдах эрэ гынан үйэтитэн туохпутун наада, хаалларыахпытын наада. Наследие буолуон наада. Бу соҕотох быра хаалан турар. Намҥа баар дьиэлэр барытын этэҥҥэ барытын көтүрбүппүт. Аха. Таҥара дьиэтин аҕыйах ыллаҕата көтөрбүппүт. Оттон ол именно ол Бүнөкүүрэптэргэ сыһыаннаах дьиэ бу турар. Даже ол кини былыргы докуменнарга Максим Кирович сүрэхтэммит дьиэтэ. Ким? Дмитриев Валерий Егорович Дмитриев бу тугун туохтаабыта. Бу туругун аҕалан 13 сыллаахха ыйаабыта. А так бу буоллаҕына 12 сыллаахха бу маннык туох били чосуобуня манан түһэр диэн отец Павел Слепцов эппитэ. Манна бу дьиэ тутар буоллаххытына манан манна эрэ тутаҕыт диэн. Игин ону туттараары гыммыппыт, ону ол билити дьиэ кэннэ гинэ көстүбэт игин диэн манна аҕалан Онтон бу хуруктаах туохтар сыталлар эбит Бу дии? буоллаҕына Таастар сыталлар бу эбит дии бу. суруктаах былыргы ити бу туох таастара сыталлар. Таҥара дьиэтэ. Дьон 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 Надгробный диэн это. надгробие диэннэрэ. Өссө дии. Надгробный камень. Туохтар сыталлар эбит. Винокуров диэн хөптө священника Винокурова диэн бу. Да, да. Куруккута. Манна ааха. Билигин бу кэлэн турар сирбит бу ол Басинскай Казанскай таҥаратын дьиэтин онно. Бу манна туппуттар 1986 сыллаахтан саҕалааннар туохха 73 сыллаахха бүтэрэллэр. 73 тугар сааһыгар ким кэлэн Дионисий аркыыра кэлэн манна буолан туохтуур освети гынар үлэҕэ киирэр. Сүрдээх улахан кыахтаах баҕайы аҕабыттар үлэлээбиттэр. Бастакы аҕабыттара даже бу 1871 сыллаахха Нам оскуолатыгар бастакы аһыллыытыгар онно учууталлаабыт аҕабыттар. Манна Семен, Фрументий диэн аҕабыттар кэлэн үлэлии сылдьыбыттар. Аны ол дьоннор буоллаҕына манна үлэлээн баран аҕабыттар уопсайынан туохтууллар. Уһуннук үлэлэппэттэр. Чэ субу-субу оҕотуттан, дьиэтэ кэргэниттэн олох туохтаабаккалар көһөрөллөр. Ону ол дьэ оҕолорун ыланнар, ол дьоно дьэ Муомаҕа бараллар, Өймөкөөҥҥө бараллар, ханна эрэ Верхоянскайга бараллар. Туохха бастакы дьячок ким диэн? Георгий Кандинскай диэн. Манна бастакы дьячок аҕабыт аннынан эттэ киһи буолуу. Ол киһи буоллаҕына үрдээн Муомаҕа барбыт. 1890 сыллаахха. Онно ити Учебный совет диэн туох баар тэрилтэлээхтэр. Ол дөкүмүөннэригэр көрдөххө онно оскуола аспыт. Онтон 1993 сыллаахха Өймөкөөн таҥаратын дьиэтэ умайбытыгар онно кэлэн туох таҥара дьиэтин туттарар. Умайбыт таҥара дьиэтин. Уонна буоллаҕына 1898 сыллаахха Өймөкөөҥҥө аан бастакы ол туох диэн буолар буолла церковно-приходской школа астарар. Дьиэ туттараллар онно. Ону буоллаҕына ол ким Иннокентий диэн уоллаах, ол уола манна хаалбыт түбэҕэ. тугунан псаломщигынан онтон ол хас да сыл үлэлээн баран ол аҕатыгар Өймөкөөҥҥө тиийэн онно олорон онно ол таҥара дьиэтин тугун таҥара дьиэтин ол тутуһаллар уонна оскуола Өймөкөөн оскуолатын бастакы туспуттар ол докумуоҥҥа барыта уурулла сылдьар. Оччотугар буоллаҕына манна үлэлээбит дьоннор бу дьиэҕэ ол дьэ үлэлээн ыллаан дьэ дьону этибит бу дьоммут антах тиийэннэр өссө ол сырдыгы тарҕаталлар. Сыллаахха манна школа грамоты арыллар. Александр Берденников диэн священник. Ол аата Нам уруһугар үһүс үөрэх туга эйгэтэ буолар. Үөрэҕэлии Бастакы буоллаҕына ити туох народное училище. Иккис буоллаҕына Кыһыл Сыырдааҕы ити билиҥҥи Первый Хомустаах таҥас дьиэтигэр баар церковно-приходской школа. Уонна бу үһүс манна Түбэ Васинскай школа таҥара дьиэтин иһинэн баар школа грамоты диэн. Онтон ыла манна этэргэ дылы били биир бастакыннан үөрэх эйгэтэ, үөрэх кыыма саҕаллыбыт сирэ диэн этиэххэ сөп буоллаҕа дии. Онно холобур оччоттон олохтоох дьону үөрэтэн, игин олохтоох дьоннор оччоттон уже били сырдыкка кэрэҕэ тардыһар буоллахтара дии. Аны ол аана кыайыы 75 сылынан диэбиккэ дылы манна начальник школа турбута. Бу таҥара дьиэтигэр буолар буоллаҕа дии. Начальник школа турбута, онно буоллаҕына сэрии кэмигэр Сэрии былаһын тухары сэбиэдиссэйинэн учууталынан Аверинская Александра Георгиевна диэн үлэлээбитэ. Эмиэ Никольскайга билэ, аһаа, Никольскайга аймахтардаах, төрүттээх, аһаа. Төрүттээх. Сөп. Кини буоллаҕына манна киилэ бастаан Батамай школата үлэлээн ба манна бу сэрии 42 сыллаахха учууталынан ананар, бастаан онтон сэбиэдиссэй буолар. Кини үлэлиирин хаҕана ити оччотооҕу хаһыаттар уонна архыып докуменнара холобур Тарас Прокопьевич үчүгэй баар архыып докумуоннарын булбут этэ. Кини ити Сиэгэн Күөлгэ игин үлэлээбитин туоһулуур. Уонна то хаһыаттар бааллар. Кини үлэтин сырдатар. Кини үлэтин оччолорго били довольно часто суруйбуттар эбит. Кыымҥа даҕаны колхоз сирдьитигэр ол аатыттан үчүгэй үлэлээх учуутал быһыытынан суруллар буоллаҕа дии. Онно холобур кини суруйарынан манна туох диэннэр. Ол Александра Георгиевна устанан кэлбитин кэннэ манна дьон олохтоох дьоҥҥо уонна устанан бу нэһилиэк иһинэн били культурнай үөрэҕирии үлэтэ алдьархай туохтук барбыт диэн суруйаллар. Үчүгэйдик барбыт дииллэр. Аны туран буоллаҕына кини инициативатынан бу школаҕа үөрэнэ сылдьар оҕолор сайын аайы туохтарга үлэлииллэр эбит, колхоз үлэлэригэр. Ону кини бэсиэдэ ыытан, ол оҕолоругар былаан оҥорон биэрэн да эн манна үлэлиигин, маннык былааны толоруохтааххын диэн оҕолорун кытта оннук бэйэтэ оннук колхоз үлэлэригэр сылдьар эбит. Уонна 44 сыллаахха кини ол оҕолорун оҕолоро үөрэх ылыыта ылыылара били быраһыана үрдүк буолан Нам улууһугар бастыҥ оскуола аатыраллар. Кыра этэргэ дылы Түбэ нэһилиэгин 44 сыллаахха ити сэрии кэмигэр һэп. Ол жыһыл кинини бу оройуон э республика 25 учууталын иһигэр киллэрэннэр Саха СССР Верховнай Советын Президиум бочуотун грамотатынан наҕараадаланар. Оччолорго ити улахан наҕараада. Оччолорго этэргэ дылы били отличник образования диэн ааттар оччо били хайда илик кэмнэригэр ити республика биир бастыҥ улахан бастакы улахан наҕараадатын ылар. Кинини кытта Намтан үс учууталлылар. Ефим э ким Шапошников Иван диэн хатыҥ арыы учуутала, Степан Павлович Ефремов диэн Нам орто оскуолатын директора, кэлин саха биллиилээх драматура, саха театрын директора буолбут киһи уонна кини. Э уонна Михаил Сергеевич Дьяконов диэн туох районо председателэ оччолорго. Ити түөрт бастыҥ учуутал оннук улахан наҕарааданан наҕараадаланаллар. Ону биһи соторутааҕыта ким Александра Викторовна Кананыхина диэн буолар буоллаҕа дии. Александра Георгиевна Веренская сиэнэ, хаан уруу сиэнэ. Ол Александра Георгиевна барахсан туох икки төрөппүт уолаах уоллаахтар Виктор уонна Иннокентий диэн. Ол барахсаттар сэриигэ баран бараннар сураҕа суох өлөллөр уонна геройдуу өлөллөр. Биир уола Сталинград кыргыһыытыгар кытта сылдьан окуопаҕа Араанньы буолар. Араанньы буолан сытан ньиэмэстэр кэлэллэр. Автоматтарынан тирээн эрдэхтэринэ, ол уол эрэйдээх гранатанан бэйэтин онон ньиэмэстэри төлү тэптэрэн кэбиһэр. Ол оннук геройскай быһыытын ким биллиилээх журналист, Волгоград суруйааччыта Виктор Кацаренко «На огненном берегу» диэн кинигэтигэр суруйан турардаах. Да, вот. Ол хантан барбыттары кинилэр сэриигэ? Намтан. Намтан бараллар. Нам селотуттан бэтиттэн Наһаа Намтан бараллар. Ол уол Намҥа туох промкомбинат директорынан үлэлии сылдьыбыт. Аверинскайдар диэн да. О, Кананыхиннар. Аҕаларын фамилияларынан буллаҕа дии. Ол сэриигэ бараллар. Ону дигинэн түрдүн биир ол Александра Викторовна кэпсээбитэ. Төрдүн биир сыллаахха ол уола Виктор туох Намҥа промкомбинат директорынан үлэлии сылдьыбыт. Ол үлэлии сылдьан буоллаҕына. рабочайдара, үлэһиттэрэ үҥсүү суруйаллар. Бу биһи директорбит куһаҕан, таҥара били туохтарын үлэһиттэрин били сыдьаана, норуот өстөөҕөйүн диэн, ол иһин били хаайыга уган кэбиһэллэр. Ону Александра Георгиевнаны аны ол кэмҥэ Ленин орденыгар түһэрэллэр. Как раз ону дьэ бу уола хаайыга киирдэ норуот өстөөх буолла диэн ол дьыалатын хабан кэбиһэллэр. Ону оннук наҕарааданы ылбат буолалар. Аны Александра Георгиевна били бэйэтэ кыыллаах арыы Өлүөхүмэҕэ төрөөбүт киһи. Буолан били Мария Дмитриевна Артахова диэн оччолорго били салайааччы баар этэ, Верховный Совет председателин холбуйааччы. Кинини кытта билсэр эбит. Ону киниэхэ кахан ол уолбун хайда эрэ гынан хайыахха диэн билэр билэллэр буоллаайы били ни за что били хаайдылар диэн. Ону Нартахова били хайаан кэпсэтэн игин ол уолу ол били чэ таһаарба хайа били тугун боруостаатын диэн ол сэриигэ баараллар. Ол эрэйдээх ол сэриигэ баран оннук өлөн хаалар. Оннук ыарахан дьылҕалаах бу учуутал Александр Георгиевна Веринская көдүл дьахтарга оттон киһи сулуйбат оттон туга буолла. Икки уола Икки уолун иккиэн Ол оҕотох сиэнин ол манна түбэҕэ аҕалан иитэр. Александра Викторовнаны. Александра Викторовна кэпсэтэрбитигэр кини эппитэ түбэни наһаа үчүгэй ханыыбын диэбитэ кини. Кэпсэппит. Аха, бу хаас кэпсэппиппит. Тарас Прокопьевич нүөмэрин биэрбитэ. Онно кэпсэппиппит. Ону буоллаҕына түбэни оттон өйдүүр. Гама кини хаккыр хаастаах буллаа дии. Где-то биэс түөтүн хата гамбан еще байды өйдүүбүн диир. Интернакка олорбуппут диэн ол интернакка манна повардарын, били таҥас сууйааччыларын үчүгэй баайдык өйдүүр. Ол Александра Викторовна барахсан бу соторутааҕыта эмиэ күн сириттэн барахтаата. Ол иһин тэгэ кыл мүччү тутаммыт киниттэн ону маны истэн бүттэ Аха, истэн Мин эмиэ билсибитим Ол иһин оттон кини этэргэ да баҕар били ханыыбыт ээ. Все-таки били эбээбин иин ханыыллар эбит диэн били ханаан бардаҕа дии. Наһаа үөрбүтэ бу эбээм Хас сааһыгар барбытый? Кини Төрдүн биир төрдүн биир сыллаах төрүөх, түөртүн сыллаах төрүөх. Аҕа уонунан ааһан баран барда. Оннук учууталлар бу Кислач игин аймаҕа, Аверьяновтар аймахтара. диэн дэриэбинэҕэ айаннаан иһэн аара өлөөн хаалбыт ол эмээхсин. Биэһин икки сыллаахха көмүс уҥуоҕун онно көтөҕүллээтэр. Онтон дьонноро бу төптөрү баны кэллэхтэрэ дии. Кэлбиттэр диэн Ээ, ол ийэлэрэ эмээххин. Ийэлэрэ эмээххин ол онно үлэлээбит учуутал онно ол. Аверинская. Аверинская. Тутуура диэн Иркутскай уобаласка баар дэриэбинэҕэ онно. Ээ, онтон төннөн кэлэллэр дьэ. Кини Георгиевна буоллаҕына Александра Георгиевна ити Сиэгэн бастакы оскуолата. Тыһыынча 927 28 сыллаах үөрэх дьылыгар онно бастакы оскуоланы кини кини үлэлэтэр. Ону эмиэ бу иллэрээ сыл туохта сиэгэннэр кэпсэппиттэригэр онно архыыпка киирэн ол докумуоннарын барытын булбуппут. Дьиҥинэн кини Модукка уһулла сылдьар эбит. Модут оскуолатыттан онно тиийэн туохтуур эбит. Баран үлэлээн баран төптөр эмиэ Модукка кэлэр. Айыыныскай мин эбээм Сахалина Варвара Саввична бастакы учуутала. Туохха партизан оскуолатын. Бартыһааҥҥа үөрэммит Бартыһааҥҥа Эбэ. үөрэн. Эбээм онно үөрэммит. Боростуой учуутал да халайааччы, халайааччы буолар. Онтон Халайааччы көһөрөллөр. Хоту баран баран туох эрэ били сыстыганнаах ыарыы турбутугар ол ону була оскуолатыгар ол оҕолору гин быыһаталаан Олордо. изоляциялаан бу пандемия Кини ол Ламынха иннинэ Верхоянскайга олорор. Эмиэ учууталлыыр. Ону ровно 22 сыллардаахха били туох гражданскай сэрии барар. Верхоянскайга эмиэ Верхоянскайы үрүҥнэр били төгүрүктээннэр ыла сылдьыбыттара. Ону кыһыллары били хаайталааннар игин хайалта. Ону Аверинская, ону били хуруйалларынан туох диэн. Аверинская онно тэрийбит пионерскай этэрээт оҕолорун кытта ол хаайыга хаайыллыбыт. Бу кыһыллар кыһыллар диэки иһин диэ. Онно хаайыга сытан били кырбаммыт, диэн хайаабыт, ол онтон да инбэлиит буолан хаалбыт диэн суруйаллар. Хас биирдии нэһилиэк туох буоллаҕа дии, киэҥ туттар дьоннордоох, этэргэ дылы били бэйэтин дьон өйүгэр-санаатыгар үтүөнү били саҕан хаалларбыт дьоннор бааллар. Онно биһи холобур Түбэттэн холобур оннук киһинэн бу Мария Егоровна Хлопкова буолар. Кини Саха СССР үтүөлээх учуутала уонна республика кини биллэринэн туох диэн бу сэттэ уонус сылларга бастакы цветной уонна Хаха бастыҥ букварын автора. Ону буоллаҕына кинини кытта тэҥҥэ ол буквары саха норуотун суруйааччытыттан улуу биһи аҕабыт биир биллэр улуу киһитэ Дмитрий Конович Сивцев-Суорун Омоллоон соавторство быһыытынан киирбитэ. Дьиҥинэн ол буквары ити Мария Егоровна ахтарынан туох диэн бастаан бэйэтэ оҥорон испитэ. Онтон Суорун Омоллоон бэйэтэ били хайдах эрэ. Били атын-атын били туохтар автордар бааллар буоллаҕа дии. Били институт иһинэн. Ону Суорун Омоллоон били бэйэтэ туллуу киһи буоллаҕа. Били үһү ырыҥалаан, били көрөн ол Мария Егоровнаҕа бэйэтэ били тылланан иккиэн тэҥҥэ оҥоруохха диэн киллэрэннэр ол иккиэн ол үчүгэй баай этэргэ оттон бары арааһа ол букварынан үөрэммиккит буолуо. Ойуулаах ыныгы э бу буква иһигэр буквалаах буквары бу биир сайын манна культураҕа оҥорбуттар. Сайын биир сайын кэлэннэр дьэ ол харатын били букваларынан ханнык ханнык ойуулары ханнык өҥнөрү киллэрэллэрин иһин барытын бу черновой черновой варианы манна киирэн оҥорбуттар биир сайын культураҕа. Ол иһин сэргэ эмиэ бу этэргэ оттон ол били эппитим Димары үөрэх бастакы хаҕаламмыт сиригэр ол үөрэх бастыҥ буквара эмиэ манна оҥоһуллубута диэн. Ол иһин эмиэ бу иһэр эмиэ этэргэ дылы бэйэтэ ол үөрэх тугун тыынын иҥэринэ сылдьар сир диэн. Манна эмиэ туох туруораат маннык. Отоннук Букварь Обелиск. Оннук туох туруон сөп. Үһүс диэн буоллаҕына бэлиэ туруораат. Уонна буквар тугун эмиэ туруоруохха наада диэн саныыбын. Төһөтө хоттон төһөлөөх элбэх оттон көлүөнэ ол букварынан үөрэхтэммитэ буолуой диye. Онон интэриэһинэй диэн бу буквары 72 сыллаахха Канадаҕа международнай туохха кинигэ быыстапкатыгар бастыҥ били оҕо үөрэнэр учебнай пособиета диэн ааттааннар кыһыл көмүс мэдээли ылар Канадаҕа уонна Москваҕа всесоюзнай кинигэ быыстапкатыгар эмиэ бастакы истиэпэннээх диплому ылар. Дьоннук курдук улахан ити улахан кинигэ букварь үөрэх үөрэх кинигэтэ бу культураҕа бу саҕаллыбыта диэн бэлиэтиэххэ наада. Ити турар да? Мария Егоровна кэргэнэ Николай Семенович Охлопков биллэр государственный деятель, сүүрбэччэ сыл Саха Республикатын правительствотын бастакы холбуйар председателинэн үлэлээбит. Аны туран кини халайар кэмигэр республикаҕа саамай да улахан стратегическай тутуулар Южно-Якутскай угольный разрез, Депутатский ГОК, Мирнэйгэ баар Бүлүү гээһэ, Дьокуускайга баар Якут-Алмаас дьиэлэрэ уонна да атын этэргэ улахан объектар именно кини илиитин нөҥүө ааһаннар. Уонна чугастыы эттэххэ бу холобур түбэбит икки этээстээх оскуолата 72 сыллаах эмиэ Николай Семенович Охлопков өҥөтүнэн тутуллубут сирдэр буолаллар. Вот. Билигин кинилэр ааттара обязательно ааттаныахтаах. Кэргэнниэ Холопковтар. Кэргэнниэ Холопковтар. Мария Егоровна түбэ буоллаҕа дии. Николай Семенович буоллаҕына Таастаах төрдө. Э, Николай Семеновичтин били гимназия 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 кини аатынан Охлопковтар ыал аайы туох биэрэллэр? Стипендия, бастыҥ бастыҥ выпускникка диэн. Үлэлэрэ үүнэр көлүөнэҕэ үтүө холобур буолуохтун диэн. Суругу бары Ханнык кырдал диэтин? Алаапыйа кырдала диэн дьэ бу кэллэ. Манна буоллаҕына ити бу туох өттүгэр слепцовтар олохторо баар. Улахан баай слепцовтар быһыылаах. Тыһыынча 800 сыллартан ылата олорбут билиэлэр. Билигин онно тиийиэхпит ити. Харыйаҕа сууланныбыт дьэ, наһаа да үчүгэй. Кыраһыабай дии. Прокопий Слепсев баай сэргэтэ. Ол икки эргэбит, ол эмиэ биир турар бу тураллар. Була бу икки эргэлэр. Хас сыллаах була? Оҕус сүүс сылга саҥалары буолла. Да. То диэтэххинэ, все-таки бу кэнниттэн кини тугу туттаҕа дии, турардаҕа дии. Тугу кириэһи. Аны кини була кириэһин тыһыынчаҕа сүүс биэһэн икки сыллаах отулара. Оччоҕо онтон бу быдаһанаҕа. Аны улахан баҕайылар эбит. Аны өссө кыра да курдук Сүнү булгу оҕустар дии. Үрдүк Модьу сүрдээх олох туох баҕайы дии. Хайдах Чочуонай. Чочуонай баҕайы. 152 сыллаахха уопсайынан туор улахан тэрээһиҥҥэ бу Түбэ уруккуту Бөтүн нэһилиэгэ буоллаҕа. Дьонно бу икки тэбис-тэҥ күнүнэн араараннар икки маннык улахан тугу туруорбуттар. Кириэһи православияҕа аналлаах. Күнүнэн арааран. Онно буоллаҕына бу кэнники кэнники тохтус чыыһылаҕа туруорбуттар. Ким Прокопий Слепсев диэн киһи, Федор Уваровскай диэн киһи оҥорбут. Итинник суругар баар. Уонна буоллаҕына туох эмиэ ыллааһыным буолла ити мааҕын биһи көрбүппүт курдук эмиэ Иона Винокуров ыллаата диэн суруйбуттар. Ну, туох сыалга-сорукка туруорбуттарын дьэ ол ону билбит суох. Туох икки күн турар буоллахтарына антах туруораллар уонна манна кэлэн туруораллар. Икки арда мантан кириэһин били антах турар бэстирикиэптэр кириэстэр ити маанын биһи көрбүт кириэстэр ити манта чэй үс километр курдук буолара Ол саҕана кини бу туруорутун саҕана итиннэ үөһэ ити түбэ баһыгар туох суох, таҥара дьиэтэ суох. Ону ол биһи сабаҕалыырбытынан тон арааһата туох быһылаах. Били ким Вениаминов Иннокентий улахан туох киһи Камчатка Ливскай тугун епархиятын туга архиепископа кэлэн бу туох Дьокуускай Саха сирин уобалаһыгар туспа епархия тэрийээри кэлэн үөрэтэ сылдьар. Ол үөрэтэ сылдьарыгар онно кини анаан таххыбыт туруорбуттар туруорбут буолуохтарын сөп. Тоҕо диэтэххэ ол саҕана бу Бөтүҥҥэ биир улахан биллэр туохтар. Биһи буоллаҕына бу кириэстэри саҥардаммыт, бу размерин тутуһаммыт биһи саҥарды саҥардан реконструкция оҥордубут. Дьон сэргэ көрдүн диэммит. Чэтинник. Ыраахтан чугастан ыалдьыттыы дьон-сэргэ мунньустуубанна. Оҕукайчар хомус дьугдаран уйгуругу ааспыт элбэх булгунньах. Онтон мен сырдык субаҕын айгыраслабам салама ыйаамын ситэрэн киэргэтэ ситэрэн киэргэтэ симиирэн Аласпар сандал саас эргиллэн архатын чэлгийэ көҕөрөн эрэҕин. Элбэргэ садарҕа сэбирдэх нигэр кэннигэр кэбиһэр симэҕин. Кириэс ойуулаах икки киһи сэргэстэһэ оҥоһуллубуттар. Илиитэ-атаҕа бу паук курдук барбыттар. Уонна аллара сурук-бичик суруллубут. Ампаардаах диэн бу туох бу бааһына курдук сир. Манна буоллаҕына ол били үһүйээн быһыы кэпсииринэн ким Бэстирикиэ баай дьонноро кэлэннэр тохтоон манна дьэ ол билигин тиийиэхтээх сирбитигэр Кириэскэ тиийиэхтээх сирбитигэр тиийиэхтэрин иннинэ уже аттан түһэн быылларын тэбэнэн оҥостоон баран дьэ мантан дьэ дьэ үчүгэй баҕайы сирэйдээх харахтаах дьон дьэ ол туохха киирэллэр Кириэскэ тиийэллэр мантан аҕыйах итинник километр аҥаарыгын курдук сир онно ити туох турар ол онно буолла манна туох турбут курдук уруһа саха уруһата онно ол киирэннэр онно ол таҥналлар сөрүкээччи сөрүкүүрү тураҕа Ону билигин биһи киириэхпит, манна хайдах эрэ онно маарынныыр туохтаах ол уруһа уостабыттан деталлар баар. Бу турар. Туохтаан манна өйөөн кэбиспитим. Олох былыргы бу уоста билигин орон тастаан көрүөххүн эрэ. Бурдук. Ураһа омооно. Таххан кэлэр эбитэ. Суоруллубут туу хайаммыт туу сирэ бар. Бу туора суолба. Уонна оло былыргы диэбит көрдө маһата оло Уостан хаалбыт туохтара тахсан кэлбиттэр. Ону туран Туктарын туга. холобура бу маны билигин биир маһы бурдук утары тутабын сөп. Өссө биир маһы. Салҕаан оччоҕуна бэйэҕит көрүн эрэ төһө киэҥ Бу ол чөмчөкө бу ол үрдүгэр тахсан турар. Билбэтибит оттон бу диэн этэр кыах суох. Но только бу мас бу манна сытарын ити булбуттар этэ. Ону ити бу туохтааммыт көрдөрөн. Олоҥхо ыһыаҕар игин аҕалан манна көрдөрө сылдьыбыппыт, онно ол били үчүгэй олтон оннук улаханнык наһаа туох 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 дакаастыыр туоһулуур туох да улахан суох диэбит курдук наһаа туохтаабатахтара. Бу көрүҥ бу маны бу уһуларга маны туохтаһар эти бу бу уже суоруллубута эти бу уу бу эти бу бурдук туохтаах олон бу туохтанан тур Бу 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 туоруу баар бу кылаакка Бэстиргэ баай Сүөдэр диэн уолун кэргэнин туга сөбүлээн били сүөгэй иһэн иһэр ураһата диир. Ураһата диэн. Сайын Эбээ маннык Сыллахха. Былыр 800 18 19 үйэ сылларга. 19 үйэ ортото гинэ саҕаланыыта буолар. Олох былыргы буоллаҕа ити. Били хатырыкка ким бай бэстирики буолаттара туруорбут тугун кириэстэрин реконструкциялаан оҥорбуппут туох бэстирики аймахтар түмсэн ким Шадрин Александр Шадрин оҥорбута уонна бу икки өттүн Бу бу арыый кыратык ситэрэн урукку урукку өттүгэр бу маннык курдуктар баар курдук этилэр диэнҥэ. Ити бу суруктаах ким буолуохта ол арка курдук бу манна эмиэ итинник. Бу манна диэнэн турбут. Бу сэргэбит онно да? Аха, онно дьиҥнээҕэ манна турбут. Ити эргэ икки ардыгар турар мастар били оннулара бу тураллар. Күрүө били эргитиитэ. Сөп-сөп. Ону кырдьаҕастар кэпсээччилэр били маякын быыһыгар онно кириэс эргэ турар этэйин диэн били кэпсээччилэр. Ону оказывается бу маны били били быыһын бу маны этэ Э, маяһынньык диэн маякын бил. Онно этэллэр эбит. Онтон былаан ол суулан хааллаҕа дии. Суулан били уу ылан анараа били аллараа киллэрбит. Ону бу Тарас Прокопьевич уонна Иван Петрович Пестряковтар, Пестряков хайаабыт аймахтара буланнар, ону били ороон таһаараннар, куурданнар, саҥалыы били били чөлүгэр түһэрэннэр ити музейга туттарбыттар. Хатырык музейга билигин саамай көстүүлээх сиргэ турар. Ол сиргэ бу турбут дьиҥнээх эрэ бу турар. Таптыыбын кылгас сайыннар, Тыас төрөбүт дойдубу, Кымыс үтсүнүй быйаҥнаах, Күөх сирэм самал уйгутун. Кымыс үтсүнүй быйаҥнаах, Күөх сирэм самал уйгутун. Бу туруорууларын видеота баар эниэхэ. Бэтэрээннэргэ манна кэкирэччи туруоран баран мэдээл биэрбиттэр. Кыайыы биэһэн сылла. Ону ол кырдьаҕастар бу барахсата манна тураахтыыллар. Олортон биир да киһи билигин суох. Хас сыллаах эти? Ити 95 сыллаах сайын. 25 сыл. 25 сыл ааспыт. Бу бу билигин көрөр бу билигин көрөр туох бу туох диэн булуус диэн бу манна була тоҕо булуус диэн тоҕо ааттаммыта диэҥҥэ туох быһыытынан үһүйээн дьон кэпсииринэн бу где-то бу диэкинэн ким Бэстирикиэп баай туга турбут булууһа. Ол киһи элдэххэ күүскэ били туохтуур эбит. Өрүскэ киирэн били туох балыгы, үрүҥ балыгы үчүгэй ол саҕана элбэх буоллаҕа ити. Онон ол онно маннык бар эбиттэр. Антах олоҕо буоллаҕына матта сэттэ сиргэ диэн матта чугас итиннэ километры эрэ кыайар курдук сиргэ онно олоҕо баар. Онно сэргэлэрэ тураллар. Онно сэргэлэрэ тураллар. Аны бу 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 турар дьиэҕэ буоллаҕына ол кини тугу сиэни булар да дьаакып олорор бу бу турар сиргэ. Онно тибин ити көрдөрбүт бити тугум бу бу биһилэх туга аҥаара мантан көстүбүтэ. Абанна ити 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 ыаллар Ити кыһыл крышалаах көрөҕүт да? Ол Олор ыал, ол ыаллар оҕуруоттарыттан. Онтон бу миэнэ буоллаҕына бу бу көстөн билигин бу кэтэ сылдьар тугум буоллаҕына ити бу Бэртээкиэп баай тугуттан олоҕуттан олоҕуттан көстөр. Ити тугун расстояниетын көрүн барыта хайда эрэ эбээттээх курдук. Аны туран манна былыр туох саҕана бу соторутааҕы биһиги источниктары көрөрбүтүнэн 1900 сылларга дылы манна дьон улаханнык олорботох курдуктар. Онтон дальше оттон эбили кими кэпсээбит Дьаакынабы туохтаабыттарын. Дьаакынап, баай Дьаакынап. Потом бу Булуус сэлиэнньэтэ төрүттэммит, ото бастакы манна бу дьиэни туппут киһиннэн, ону бу Булуус сэлиэнньэтин били төрүттээбит киһинэн биһи ол Дьаакынап Иван Иванович, Иван Николаевич Дьаакынов диэн буолар. Баай киһи. Кинилэр уонна бэйэлэрэ төрүттэрэ туох эбит. Халыҥ хайа диэн ити билиҥҥинэн Сиэгэн Күөл нэһилиэгин административнай территориятыгар киирэр. Түбэттэн чугас, өрүс нөҥүө өттүгэр. Ону былаана бэйэтэ ахтыы суруйбут, ахтыы суруйбута баар, ол кини ол уолун, уолун ахтыыта. Ол Баай Дьяконов уолун ахтыыта баар. Иван Иванович Дьяконов Саха Республикатын үтүөлээх агронома. Аммаҕа бурдук үүнүүтүн хаамай этэргэ дылы сайдыы сайыннарбыт кэмигэр кини дьэ главнай агрономунан үлэлээбит. Амматааҕы туохха Зерновой Зерновой туохха ол кини ахтыытыгар суруйарынан ол ол 1909 сылларга Ленаҕа туох турбут кураан эмиэ маннык кумахтаах дьыл буолбут ууһуох буолбут ол иһин онтон сылтаан бу маннааҕы түбэ нэһилиэгин кинээһэ старостата ол маарыын кэпсээбит Гавриил Слепцовтан көҥүллэтэн сир ыллыбыт диэн ол сирдэрэ бу бу дьиэлэр кэннилэриттэн турар бу сир Ол онно бастакы дьиэ. Туттан бу село тэриллэр. Ол Дьаакынап баай дьиэтигэр туох интернат баар этэ, эбискэ үс саҕана да. Билигин, по-моему, көтүрүллэн турар. Ол дьиэбит суох. Ол дьиэ суоҕа. Ол дьиэ дигинэ хаамый былыргы дьиэтэ. Онно дьэ ол уолаттарын хайаабыттара, иитэн аһатан улаатыннарбыттара. Ол Иван Иванович Дьяконов бииргэ төрөөбүт убайа Василий Иванович Дьяконов туох бастакы ревкомец, түбэҕэ бастакы ревком председателэ уонна 1922 сыллаахха ахсынньы ыйга Саха СССР бастакы учредительнай сийиэһин делегата, били автономияны бигэргэтэр сийиэстэрин делегата, онно хаартыска түспүт Максим Кириллович Аммосовтааҕы хаартыска түспүттэрэ игин баар кинигэлэргэ игин тахсыбыта. Вот, ол курдук ол бу нэһилиэнньэ село били олохтооһунун туһунан краткай. Оттон түбэ диэн өйдөбүлэ туох этэй? Түбэ диэн оттон өйдөбүлэ диэн туох диэн? Түгэх сир диэн. Өрүс кытыытыгар турар тайҕа тайҕа турар түгэх сир диэн оттон тылбаастанар диэн сөп. Онтон буллаҕына дьигинэн чакы диэн буоллаҕа дьоруккута. Чакы ууһа. Чакы аҕатын ууһа диэн олордоҕо. Ол иһин холобур ити Былыргы олох түбэлэр били Чакы Хирэйин диэн ааттыыллар дьиҥинэ. Уйгур ахтыыларга диэн суруйан хаалларбыттар. Урукку ахтыыларга инньэ диэн. Аха, Чакылар диэн. Ол Иван Иванович Дьяконов ол ахтыытыгар бэйэтэ эмиэ Чакы Хирэ диэн суруйар. Чакыга диэн. Түбэ Кэлбиппит диэн. Түбэ диэбэт. Онтон буллаана Тюбятский наслег диэн оннук Тюбятский наслег диэн ол 1910 сыллаахха Бөтүҥтэн арахсан оннук олохтонор. Хэп. Вот, Тюбятский наслег. Онтон билигин тоҕуһуну сылларга ол Тюбятский диэн этэ. Янна суруллар. Онтон билигин кэнники те устаабынан уларыйан Тюбинский диэн буолар. Тоҕу уларыппыттарын мен чиэһинэ билбэппин. Билбэт оҕолор Тюбинский диэн устаапчы киллэрэн Оннук киллэрэн кэбиһэннэ билин Тюбинский диэн аатыра сылдьыбыт. А так Урукку дьоҥҥо урукку били олохтоохторго ол Тюбятский диэн били хаалан хаалбыт. Эбэтэр били ким диэн суруллар. Түбэ Басинская наслег диэн. Түбэ Басинский наслег. Онтон сүүрбэ сыллаахха ол били Басинскайны ыланнар Тюбятский буолар. Дьэ бу биһиги билигин Түбэ нэһилиэгин Булуус сэлиэнньэтин көнө суолунан айаннаан Алгыс балаҕан музей салайааччыта Александра Иннокентьевна Куприяноваҕа бардыбыт. Киниттэн саҥаны истээри, уһун айаммытыттан кыратык эмит сынньана түһээри. То бу биһи балаҕаммыт кырдьаҕастар балаҕаннара почти субботнигунан тутуллубут туох. Спонсорство, субботник уоннаттан бэйэбит бу нэһилиэкпит пенсионердэрэ харчы бырахсаннар бирээмэ 90 тыһыынчаны хайаабыппыт. Мунньаммыт бэйэбит харчы бырахсан бу дьиэ тутуллубута. Оттон бу дьиэ оттон наһаа абыраллаах дии саныыбыт. Уонна туох баар ыалдьыппыты, ыалдьыттары, туохтары барыта манна көрсөбүт диэн. Уонна бу туох баарын барытын пенсионердэрбит барытын хайаатылар. Мин ол соҕотох бэйэм булбатах пенсионердэрбит уонна оттон бу манна кэлэн олорон үлэлиир дьоннор бэйэлэрэ бэлэхтэрэ телевизор диэн ити туох бэлэхтэрэ иһит хомуос туох баары барытын оттон ити кэлбит дьоннор бэйэлэрэ бэлэхтээх туохтууллар. Уонна оттон бэйэм бэйэм туруорсабын олох ремонугар тугар барытыгар туруорсан бу ынчаҕай баа сиргэ тутуллан туох тэллэйдэнэн эмиэ харчы көрүллэн бу туохпутугар былырыын ремоннаабыттара только бу кырааскабыт табыллыбакка барыта хоҥнон кэлэн иккистээн бу оҥороору сылдьабын. Сөп оннуттан биһи кырдьаҕастар саамай мустар сирбит бу. Манна оттон туох баарбытын барытын манна мунньахтыыбыт даҕаны, бырааһынньыктыыбыт даҕаны, араас кружоктары даҕаны оҥороллор. Оннуттан дьону көрсөбүт. Саамай оттон бу туох буолбу мустар туохпут. Оннуттан мен пенсионердэр маннары көхтөөх дьоннор. Пенсионердэр олох туох диэтибит да онно барытын бэйэлэрэ туохтарынан оҥорон иннээн бэйэлэрин күүстэринэн бэйэлэрэ тигэн барыта оттон бу уонна оттон бу оскуолаларбытын кытта хайыыбыт оскуола, детсад улахан туох дьоннор кэлэр буоллахтарына элбэх киһи кэлэр буолла оскуола, детсад барыта саба түһэннэр көмөлөөн биһи оттон нэһилиэк саба түһэн холобура хайыыбыт көрсөбүт чэйдэтэбит уонна дьон кэлиэ оһохтун оттубут аҕыйах сыллааҕыта пароход тимири сыһан улахан булкаат тимири сыһан 97 киһини маны вертолетунан таһаннар хайаабыта. Урун ол күн туох уот суох буолан күн уот суох буолан туохха хлеб да суох этэ. Онтон биллэриигэ ыыта охсоммут дьоннор туох баар тоҥ килиэптэрин, тоҥ лэппиэскэлэрин нэһилиэк барыта халаан ол Бирээмэ сүүсчэкэ киһини манна аһатан көрсөн оһохпутун гаастаан кэбистибит, гааспытын, көмүлүөкпүтүн оттон кэбистибит, олой икки үс күнү быһаны биэрэккэ туох да таҥаһа суох студенттар иннэр бааллар этэ. Олор хайааннар туохтааннар махтал боҕотун хоту Дьааҥылар дуу ханныктар этэ кэлэн ону туох ба таһаҕаспыт барыта онно хаалла диэбиттэрэ ону ол оо дьэ наһаа да үчүгэйдик көрүстүгүт диэн махтал боҕотун оннуттан биһиги кырдьаҕастарбыт эмиэ саба түһэн ынырык элбэх киһини онно ону мин буоллаҕына туох диэн 17 киһи диэбиттэрэ 17 киһи диэбиттэригэр эчэ олору баҕас чэйдэтэр инибит диэбит хайаатыбыт Онтуйбут буоллаан олохтон 97 киһи буолан хаалла. Ай, ону күлсэбитэ. Ынырык түргэнник ол туохтан маҥыыттан бараммыт туох ылахсан, продукт ылахсаммыт. Хайаатыбыт. Ол дьону. Онтон бу Софья Дмитриевна махтанабыт биһиэхэ бэлэх биэрэр, кыра көмөлөһөр. Онтон биһи бу кырдьаҕаспыт син олорбоппут, сайыл сылын аайы муоххалыыбыт. Бирээмэ отучча сыл буолара чугаһаата быһыылаах муоххаайдьыбыт чүөчэлэр. Онон аҕыйаан аҕыйааммыт түөрт биэс эрэ буолан сылдьар буоллубут. Урут алдьархай элбэх буолан сылдьар этибит. Тарас Прокопьевичтаах онно лесхозка үлэлииллэр этэ, лесхозтары кытта хайыыр этибит. Онно эбэҕэ оттон урут биэстии, алты, аҕыстыы игин муохханнан түһэр этибит. Билигин буоллаҕына олох дьон тахсыбат. Диэн онно ол биир-икки муохханнан чомполугу ынырык улахан тугу күөлү Хайыыбыт. Оннуттан муҥха кэлэрин наһаа олус кэтэһэбит биһи кырдьаҕастар. Оннуттан ыйы быһыында сылдьабыт. Күһүүр онно. Муҥхаһыттар кэлэннэр манна хонооччулар, хоно сытанна муҥхалааччылар. Онон оннук оттон Бэҕэт нэһилиэккит эрэ муҥхаһыттара дуу? Дьахталлара Атын дуу? атыттар эмиэ кэлэллэр, биэ Кэлэллэр. атыттар кэлэллэр олус диэн үөрэбит. Нэһилиэк Э, кэнниттэн олох аҕыйах киһи кэлэр. э, Ону биһиэхэ күүс-көмө буола кэлэр дьон кэлэр буоллахтарына наһаа үөрээччибит. Аҕыйах киһи кэлэр улей. Дьиҥинэн то биир-икки муха диэн олох били чайный ложканан баһар курдук буоллаа дии. э, Улахан эбэҕэ. Онон биир өттүнэн ол балык эрэ ылааһына диэн буолбатах, салгын киллэриитэ, эбэни ыраастааһын диэн ол тугар хайыыбыт. Ону мин сылын аайы туох мунньаар отчуот мунньаар туруорсабын. Элбэх киһи хайыан наада диэн. Намнар ото саамай киэн туттар эбэбит буолааччы. Сылын урут наһаа да улахан соболоох, минньиэс соболоох буолар этэ. Билигин олох собото аччаан хаалла. Онтон үчүгэй буолар ини диэн бүкэрэн эбит эрэ. Уонна ити баһаар иһин буолан олор да сиэтилэр буолаат туохпутун. Онон оннук онтон балаҕаммыт этэҥҥэ өссө да ремонт көрдүүбүн. Олох бу тугум аһыллан хаалла кыһын тыал тымныы тымныыны киирэр туохтатыахпын баҕарабын. Инньэнэн билигин да туруорсарым элбэх. Кэбикиэ барытыгар туруорсабын. Для себя буолбатах дии-диибин хайыыбын. Хас сыл үлээтин арсаҥнан кэнтэн Оттон бу балаҕан 13 сылга аһыллыбыта. Аһыллыбыта. Онтон үлэлиир Онтон дьон. үлэлиибин дьэ. Нэһилиэк бэйэтэ эйигин туруордаҕа дии. Аһа. Председатель этим. Онно үргүлдьү онно үлэлии сылдьыбытым. Онтон икки туохха кыайан сылдьыаҕаппын диэммин. Бэйэн тугун специали тугун тугуй? Тыа хаһаайыстыбата. Э Отучча сыл дояркалаабытым. Онтон уонна ити бэйэм то хара күүспүнэн бу хайыыбын. Салайар туохтаах буоллаҕын дии. Ити ити Колябыт бэйэбит уолбут итин блин гастар күлээбитэ оһохпутун туруоран биэрдэ. Кыайыы 75 сылын дьигинэн 10 тыһыынча оҥорор эбит. Онон ол Кыайыы 75 сылынан диэн бэлэх уурда. Иннинэ туох Оттон ханна баҕар взностаахтар игин дии. Эһиги Эмиэ взнос. Аан бастаатык түбэлэр взностаммыппыт. Ону ити мунньахха бараммын бу биһи курдук эмиэ взностанын диэммин хайааммын Намҥа баран кырдьаҕастар эмиэ взнос хайааннар. Биһи оттон онтуйбут абырыыр. Сөп. Так ол оттон 100 пенсионер бар, онтон аҥара эрэ биэрэр. Ону даҕаны Ханна баар оннук. Ону дьонтон күүскүнэн ылбат буоллаанчы. Онтон ол биһи кыахалаах дьоҥҥо көмөлөһөбүт, туохха юбилейдэргэ хайыыбыт, школаҕа, туох кулуупка туох мероприятие буолар даҕаны онно туох Приз туруорабыт дьэ. Ону улаханнык ыалдьыбыт дьоҥҥо харчы бырахсаммыт эмиэ көмөлөһөбүт. Петя папа тыдьытын Москваҕа 20 тахха тыһыынчаны хомуйаммыт ыыппыппыт. Москваҕа Оннук элбэх спонсорствоны оҥордубут пенсионердар буолааччы. Вот тот самый тугу тутан олорооччу пенсионердар буола билигин нэһилиэккэ. Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэрии уодаһыннаах сыллара саха норуотун историятыгар үйэлэргэ сотуллубаттыы көмүс букубаларынан суруллубута. Аҕыйах ахсааннаах саха норуота бу сэриигэ саа-саатах тутан, мындыр өйүнэн, сатабылынан, харса суох санаатынан салайтаран күргүөмнээхтик кыттыбыта. Быйыл Улуу Кыайыы 75 сыла. Ол курдук Нам улууһун хас биирдии сэлиэнньэтэ Кыайыы сквердарын сөргүтэн, саҥардан биэрдилэр. Эр санаалаах биир дойдулаахтарбыт албан ааттара хаһан да умнуллубатыннар, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ хааллыннар, кинилэр килбиэннээх ааттарын үйэлэр тухары кэриэстиир буолуоҕун. И печально мы замолкаем, глядя. 1982 сыллардарга били 85 сылга буолар юбилейга улахан мероприятиеларга туохтар маннык памятник оҥотторбуттара. Кыйы төрдө сылыгар. Төрдө сылыгар буолла. Онно буоллаҕына бу проект бастаан Хатырыкка бу проект туохтаммыта оҥоһуллубут этэ. Туга? Уонна буоллаҕына нарааҥы икки былаахтаах били Хатырыкка баар икки былаахтаах буолла манна кэлиэхтээх этэ. Эппэчэ хайдах оннук этэ. Бу буоллаҕына туга оҥоһуута буолла били ким диэнэ скульптор Лукин Агафангел. Агафангел Мен учуталым. Ол солдата киниэнэ киниэнэ да. Киниэнэ. Бу барыта киниэнэ бу. 85 сыллаахха сайын биһи оҥорбуппум. Манна мен Агафангел Иванович бэйэтэ салайан мен Пестряков Тимофей Тиимэ. Афанасьевич үһүө буоламмыт. Бастаан бырайыак итиннэ этэ, аллара. Ону ол кыратык эмиэ мөккүһэммит өрө таттаран бурдук естественнэй бу туох. Возвышенность. Возвышенность. Манна таһаттара манна турбуппут. Ону сайыны быһа оҥорбуппут, оттон чэтинник уонна туох истэ кэпсиэ. Бу үөһэ турар бу ити бу киһи прототиптаах. Ким эрэ диэн эппитэ сол кэмин олох түһэрэн кэбиспиттэр. Бу кини буолла онно ол оҕонньор онно бэйэтэ эппитэ. Мин маннык памятниктарын Намҥа да ханна да оҥорор буоллахпына, обычно били дьоннорум прототиптааммын оҥоробун диэбитэ. Бүлүү туохтарын. Ону ол туохтаан оҥорбут туохтан Онто кэнники буоллаҕына бу ааспыт юбилейга онно маннык күүскүлэ буолбута өссө улахан. Онно бу туохтар. Бу дьоннорбут мөссүөннэрин барытын онтон буламмыт дьэ бу. Дьэ хайдах эрэ барыта үчүгэй баатак аһыллан бу толору почти толору дьоннорбут мөссүөнүн ити ыйаатыбыт. Куоракка киирэммин манна туохтаан, манна бэстээн бу Александр Александра Иннокентьевналыын киирэн икки-үс күн онно ол туохтарга киирэн олорон дьоннорун туохта манна сорох дьоннорун билбэт бу билиҥ олохтоохтор үксүлэрэ билбэт дьонноро былыргы дьоннор гиэннэрэ бааллар. Ол ону олоруу дьэ уол онтон-мантан дьоннортон туоһулаһан эгиннээн уон үксүн бэйэбит оттон бу арыы саастаах дьоннор өтө өйдөөтөхпүт ону уол булларан дьэ курдук арыы барыта хайдах эрэ син оттон оннун булбут курдук. Билигин маннык оттон ситэри оттон билигин бу оҥотторо сылдьаллар кэскиллээх баҕайытык. Ити бу искибиэрин кыратык кэҥэтиэхпит диэбит ити билигин ити тугунан барбыт бу дьиҥинэн ити бу туох тыа ити эмиэ киирэн хаалар буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Дьон-сэргэ киирэн итиннэ олорон итиннээн туохтуур курдук. Онтон бу кыайыы 75 сылыгар 75 үтүө дьыалаҕа эйиэхэ ханныктар киирбиттэр этэй? Поисковой этнэччэхэ холобур Тарас Прокопьевич билигин кэпсээтэ даҕаны бу Петр Петрович бэйэтэ үгүстээх дьарыктаах Марита ол иннэ гынан баран билигинээҥи билигин даҕаны иһин биир список чопчу маннык чэн киһи этэр кыаҕа суох тойоххун эти уруккута Маймаҕа территорията хайгылааҕын иһирдэрэ биһээ киирэллэр этэ ол аайы ол иһин буоллаҕына сорохтор били мантан дьиҥинэн эһиги барбыттаргына ман ол бастакы сыллар оҥорооһуннарыгар спецакка онон киирэхтэн хаалбыт буоланнар биһи бэйэбитин эмиэ эрдэ хоруттарыахпытын баҕарабыт биир өттүнэн буолай антах эмиэ эрдэ хоруллан хаалбыт онон интэ бэрээктиирин үлэлэр быстан чэрчилэрин эмиэ оннук туох ыытылыннаҕай оннуттан саамай биһиги туохпут чем болар бу элбэх киһи эригэ бардаҕай биһи дьиҥинэн наһаа улахан оһох нэһилиэкпит ол гынан баран буоллаҕына Хураҕа да оһох иппиттэрэ аахтахха, сириттэн төннөн да көрдөххө, сүрдээх элбэх тиэртэн. Ыҥырыллыбыт диэн төһө буоларый? 104 диэн диэн билигин 104. Только Ити быйылгы хаҥа Аха, быйылгы хаҥа булааһына. булааһына. Только буллаҕына интиэбит даҕаны хамсыра ол эрэ булайыны хабаҕалыыбыт. Только ол инээҕиттэн элбэх үлэ ыытылыннаҕай. Онон ити Үрүҥ Күөл диэн кудатын эмиэ биир нэһилиэк быһыытынан үлэлээн хамсаан олорбут сир баар булайы. Оннуттан дьиҥинэн туох диэххэ биһиги буоллаҕына элбэх киһи онтон барбытыттан элбэх баай киһи хомойуох иһин эргиллэн кэлбэтэхтэр ол иһин була кэнники баар ол иһин даҕаны буолуо онтон постепенно көһөрүгэ иһин түбэһэн элбэх баай киһиттэн ол көһөн нэһилиэк быһыытынан тохтоон хааллаҕай Именно били сэрии кыттыылаахтарын уонна тыыл ветераннарын били мөссүөннэрин хайааһынар. Онно буоллаҕына били Нам музейа. Нам музейа. Нам музейа тугунан иһигэр баар видео архив иһинэн били оцифровкаҕа хас барда этэ? Алтын дигинен туох барбытыттан билигин буоллаҕына Юрий Никитич кэнниме биирэтинэн махтал онно бу музейга улахан махтал буолла дигинен билигин Холобура, чааһынай даҕаны коллекция. Холобура, Петр Петрович аҕата үрдээҕин кириэһэ дьин эмиэ устар хоббилаах курдук этэ. Тарас Петрович кэлэн холобура хаста да уста сылдьыбыта. Ол гынан баран. Эрдэ эмиэ биһиэхэ манна Ырзайга үлэлиһэр таҕына туох чэм баар буолла, телевидение баар буолла. Онно били боростой туохха камераҕа уһуллубуттар дьиҥнээх үчүгэй баҕайы били мөссүөннэрин көрөҕүн, хайыгын олин буолла ити интэн олох быычка айка эрэ туга уһулуннаҕайы, оцифровкаланнаҕайы. Ити мэтон эмиэ биир улахан туох буолар буолла. Үлэ буолар, биир өттүнэн сааһылааһын, хайаһын, онон оҕолорго били хос эһээлэрин, хос эбээлэрин, бу бэйэлэрин тылнаахтык олор бэйэбит бэйэбит даҕаны ол эбээлэрбитин көрдөхпүнэ хайдах эрэ киһи уйадыйар уонна тынчыа баата хайыллар буолла. Онтугута туох дьиэххэ эби билигин даҕаны оттон ити саҕаланааһын эрэ курдук буолар буоллай. Ол материалларынан холобур оскуола, кулууп уонна били библиотека уонна били чааһынай дьоннор быйыл ити кыайыы 75 сылынан араас видеороликтары оҥорон дьоҥҥо били тарҕатыы үлэ барда диэн. Холоро билигин парааппыт урукку курдук урукку халыбынан барбатай барыбытыгар былаан үрдүгэ бэйэбит Россияҕа бүтүннүүтүгэр онно була ити оцифровкаламмыт туохтар эмиэ сүрдээх бэйэлэрин кылааттарын киллэрдилэр. Дьоннор буоллаҕына атыннык буола иһиллэр сөп уонна биир өттүнэн буоллаҕына парад маны хаампыппытынааҕар быдан элбэх эмоциябыт оонньоото иһиллэр, астынныбыт даҕаны иһиллэр. Холобур ааһан иһэн били мастанан саҥардыбыппыт, ону көрөннөр били тахсан таҥнан көрөн турбуттара, ол быһар буола бу пүрүстээх даҕаны буолла, ол бэртэх буоллун били кулууп кулууп үлэһиттэрэ буоллаҕына буолла оцифровкаламмыт материалыттан били видеоролик оҥоро оҥоро ыыппыттара хайдах эрэ барыта объемнай соҕустук көстөн киһиэхтэн кырдьык урукку өттүгэр били парадка хаамар эрэ хаамар буллай онон дьэ парадтаан баран бүтэн хаалар билигин була нэһилиэк бүттүүнэ хаддары хабыллыбыта эмиэ хаддары биир өттүнэн пандемия буолбута хомолтолоох ити өттүгэр нэһилиэкпит олохтоохторо бу түбэҕэр олорооччулар буолбатах группаҕа бааллар буллаайы түбэттэн төрүттээхтэр түбэ түмсүүтэ барыта хабылланна холура оннук гыналлар буолла онон биир үчүгэйдээх онтон Бу сэрии кыттыылааҕа Забайкальский фронт ахсыс рабочай батальонугар сулууспалаабыта. Төрдүн иккиттэн төрдүн биэскэ дылы туох били кырдьаҕас сааһа кырдьаҕас буолан били хайыыр били трудовой фроҥҥа ыыталлар. Били действующий фроннарга били мас мастааһыныгар, суол тутааһыныгар иэн идет. Ол били кыттыылаах быһыытынан киирэр. Бу буоллаҕына эбээм, кини кэргэнэ Шарина Варвара Савична диэн тыл үлэ ветерана. Саха СССР Верховнай Сэбиэтин депутата буола сылдьыбыта. Бочуот Санааг уордьан кавалера, кавалера, аатырбыт ньирэй көрөөччү, эмиэ тыыл ветерана, Үрүҥ Күөлгэ уонна Жданов аатын колхозка иһириэх аҕана ньирэй туох доярканнан уонна от тиэйээччинэн үлэлээбит. Бөгөл ылдьаата диэн. Бөҕө кылдьа. Бөгөл. Бөгөл. Бөгөл ылдьаата диэн. Төгүччү 904 сыллаахха СССР балыгын промышленноһын туйгуна диэн билиэннэн знак биэрбиттэрэ бу оҕонньорго. Бу Сеттоонугар дылы Үрүҥ Күөл улахан муҥхалары барытын салайан былыр-былыргыттан салайан олох туох даҕаны сүрдээх улахан дьоннор сүгүрүйэр киһилэрэ эбит. Бу Бу мин ийэм олорор. Никонов Прасковья Львовна диэн. Бу буоллаҕына 1945 сыллаахха колхоз сирдьитэ хаһыакка туруйбуттар депутатка Никонова диэн. Онно буоллаҕына гааттан тахха гаа гаа үс суотай курдук сири оҕуста диэннэр туохха ыстатыйа баар улахан. Бу мин аҕам. Прокопий Васильевич. Бу буоллаҕына балык балык биригээдэтин салайбыт сэрии хаҕана. Бу барыта сэрии хаҕанаҕа кэпсиибит биһиги. Туох уонна буоллаҕына республика бочуот знагар дуоскатыгар ыйаммыта. Туох чемпион булчут. Чемпион. Кыымҥа народный поэт Серафим Кулачиков Эллэй кини туһунан ыстатыйа таһаарбыт этэ. Төрдүн биир сыллаахха бастыҥ булчуттар диэн. Бу Никонов Прокопий Васильевич уонна ким Никонов ким Федот Савич убайа буолар буоллаҕа дии кинини кытта ол булчуттар диэн. Дарья Павловна Никонова. Үгүс өттө буолла бу үрүк күөллэр олороллор. Үрүк күөллэр. Бу сэрии кыттыылааҕын огдообото диэн аатын ылбыта. 951 сыллаахха Үрүҥ Күөлгэ алдьархайдаах улахан экспедиция үлэлээбит. Уутун, балыгын үөрэппиттэр. Онно буолла бу бу олорор быһыл сотрудник олорор. Бу ньиэмэс киһитэ диэбиттэрэ. Уонна ити аттыгар буоллаҕына Дьаакынап Афанасий ким этэй? Григорьевич. Григорьевич, аһа. Бу буоллаҕына бэттэх Лукавин. Чэҥээн оҕонньор. Лукавин Николай Евсеевич уонна ол ким? Шарин Петр Петрович. Бу мин эһээм. Ити били билин айыстуу диye. Оны бу Бу биһи дьиэ кэргэммиттэн хаартыска, эбээбэр баар хаартыската. Ону эбээм кэпсиир этэ. Бу ньиэмэс оҕонньоро бу кэлэн ону-маны чинчийбитэ диэн. Ону бастаан утаа оҕонньоттор ньиэмэс диэн били атыҥырыы көрбүттэр. Били кинилэргэ ньиэмэс диэн били сэрииннэ аһабыт түспүт диэн өйгө хаалаан. Онтон кэнники дьэ өйдөһөннө туу чахчы үчүгэй ньиэмэс сылдьар эбит диэннэр бииргэ хаартыскаҕа ин түспүттэр диэн кэпсээбитэ. Бу буоллаҕына Кыайыы ыһыаҕар түспүт хаартыскалара дии. Бу Дьяконова Матрена Егоровна Сивцева Иннокентьевна эбэтиттэн бу Тарас Прокопьевич ылбыт хаартыската. Эмиэ биир сыаналаах хаартыска. Үрүҥ күөллэр бу. Үрүҥ күөллэр. Бу буоллаҕына окко от саҕана кибиэһин сыллардаах хаартыска. Ол саҕана бу нуучча кыргыттара диэти көстөр били туохтан арааһына тэрилтэттэн игин мобилизациялар Нууччалар бааллар. Оҕус таас диирин. Бу бастакы массыына кэлиитэ. Саҥа массыына хаалбыт. Бастакы буолуо да, саҥа массыынаны сүүрдэн иһэллэр Бу түбэлэр. Сэрии бэтэрээнэ Дьаакынап Сэмэн Бөтүрүөбүс уонна буоллаҕына бу Жирков Сэмэн Николаевич диэн ити. Алексеев Иннокентий Иннокентий Петрович бу турар. Бу буоллаҕына Никонов Петр Дмитриевич диэн туохха Илин фроҥҥа Дьоппуон сэриитигэр сылдьан түспүт хаартыскалара. Төрдүөн төрдүөн биэс үһүн быһыла. Төрдүөн биэс сыллаах ыҥырыллан бараллара. Бу буоллаҕына били туох Якутская военно-национальная школа диэн отут сыллардарга үлэлээбитэ дии Дьокуускайга. Аха. Онно ол кытыыга ити бу ортоку бу ким Гуляев ким этэй Гаврил диэн этэ Гаврил Иннокентьевич диэн уол бу туохтаан олорон түспүт. Бу туохтар бу барыта бииргэ бурдук бурдук Бу сэриигэ бараары туран түспүт хаартыскалар үрүҥ күөллэр. Үрүҥ күөллэр туохтаалар. Бу суруга бу ким Никонов Сэмэн Федорович ититинде били туохтаах оҕонньор баар этэ били мэдээллэрдээх ол оҕонньор уола маҕан туохтаах ахтаабыт кини бу кини суруга мандык алла хайалба кини туох ото сурук суруйан бу Дьяконов Григорий Петрович диэн билигин атаҕа кириисэ диэн бу туга Красноярскай книжката бу тугу ити туох саҕара түспүттэр быһыылаах дии бу ол ити дөкүмүөннэр бу Кэнники бэтэрээннэр. кэнники сэрии 52 сыллаахха туохха үрүҥ күөл муххата. Оттон ол биэс туонаны ыллыбыт диэн кэннигэр туруйбуттар. Онон да ол бу кэлэн да бу түспүттэр. Бу Кольме Иннокентий били Үрүмээнсэп ээ туга аҕата турар. Аҕата чаҕанта ити туохтар бааллар ити дьоннор. Эһэлигэ да түспүт туохтар бу ити туруктар. Бу бу буоллаҕына ити аллараа ити элбэх киһини Бу буолла 1900 402 сыллаахха туохха армияҕа барар тураннар үрүҥ күөлгэ таһаараннар ол фотограф таһааран истибиэннии түспүттэр. Аны бу бу мием олоро. Бу Елисеев Николай Петрович диэн бу кэргэнэ бу оҕотун көтөҕөн олорор бу Никонов Сэмэн Үөдэрэбис дьиэтэ туохта оҕолору кытта кини элбэх хонуну ураҕа эрэ киирэн хаалбыт кэннилэригэр анныгар элбэх бу бу бааллар Елисеевтэр бу үс киһини Елисеев Николай Петрович ити итиннэ аллараа ити көрдөрдүбүт Елисеев эмиэ второй диэн бу бииргэ туохтанар бу кэнники кылаабыһын диэн ааттаабыттар этэ Елисеев Семен Петрович бу биир ыалтан бу дьон бары сэриигэ бараннар Биири төннүбүт дуо? Ох, бу уоллар этилэр, үтөрдүөлэр. Ээ, төрдүөлэр эбит баттар. Түөрт уоллар. Ээ. Ону туох баар. Мин быйыл ити туохха мэҥэ таас кинигэтэ үлэлиэхэ диэн архыыптан сурук булбутум. Онно ол үрүҥ күөллэр буоллаҕына туох ыыппыттар Нам военкоматыгар көрдөтөн бу түөрт уолбун түөрт уолум армияҕа баран бараннар ханна барбыттара биллибэт соҕотох олоробун кыаммаппын игин диэн онно ханна тиийдилэр диэн аны туран буолла бэрэйдээх буоллаҕына онно дьоннорун аатын суруйбатах Ээ, барахсан. диэн ону суруйбут нууччалыы суруктарбыт оттон. Түстүбүт. Онон арааттан эппиэт кэлбит. Тугу оһуохтуо. Аата буола оһуох. Аата буола Толору. Тохтаабат. Атах бу иһэрии охтуу дьон. Бу билигин көрөр бу кэлэн турарбыт бу уруккута кулууп дьиэтэ. Но өссө уруккута буоллаҕына били культураҕа турбут түө Басмискай таҥара дьиэтин көтүрэн аҕаланнар 61 да 62 да сыллаахха манна бурдук туох оҥорбуттар сельский клуб диэн. Бу олох соторутааҕыта дылы тоҕуһун сыллардарга дылы үлэлээбитэ. Онтон кэнники итиннэ саҥа кулууп туттаннар онтон мантан көр. Бу дьиэтэ-уота уопсай быһыыта-таһаата ол оччотооҕу Ээ, оччотооҕу да бу дьиэттэн быһыыта-таһаата былыргы били таҥаратын дьиэтин тугун ис ис сырдыга даҕаны тас да сырдыгынан ону батыһыннаран оҥорбуттар. Туох да муннугун эҥинин быһан эҥиннээн кылгаппатахтар. Ону холобура бурдук көрүүгэ чэ кини бу уопсай устата кэтитэ бу холобура биһиги ити мааҕын көрбүт дьиэбит акылаатыгар онно сөп түбэһэн эрдэх оннук турар бу. Оттон биллэн турар, обшивка, иһэ эмиэ обшивка, оттон оҥоһоллор, туохтууллар, ону Э, манна киирээти кытта олох оһох баар эбит ээ. Ити бу туох бу? Бу кинобудкалара бу. Аа, бу кинобудка дьэ. Бу бу манна сыһыана о, дьэгини били эбэн туттабыт. Бу эбэ эбиликте. Ээ, бэйэтэ бу турар дьэ, манта хаҕаланар да. Ааха. Күн этэр, билиһиннэр бэйэҕин. Бэйэм Егоров Аскалон диэммин. Ой, тигиэхтэрэ да. Саҥа чугаһаатахха тигиэхтэрэ да, мин чугаһаабаппыт буллар. Чугаһаабаппыт. Бу аата үлэлиир улей хаспари? Билигин продуктивнайдара мантан 18 уйа продуктивнай, уонна атыттара кыралар. Атай бастан аҕыстан хаалаабытым. Былырыын дьиҥэ 32 пакет ылбытым уопсайа. 25 пакет, онно эһэттин өссө эбии Дьокуускайтан ылбытым. Онтуларым онтон ол холбоон хайаан методтар бааллар диэн икки симээнэ бииргэ холбоотоххо күүһүрэллэр игин диэн. Ону холбоон игин сүүрбэттэн таххана кыстаппытым. Онтон онтон биир биир өлбүтэ, онтон уопсайынан сүүрбэттэн арыый сүүрбэттэн сүүрбэччэ кыстаабыта. Ханна кыстатаҕын? Хайдах кыстатаҕын? Бу турар. Ээ, кыстыы оҥоруохтаах буолла. Хас киилэни атыылаабыккын холобур былырыын? Былырыын уопсайа 280 ылбытым. Ол онтон аһатламмыта. Онтон сүүстэн тахсатын атылаатаҕым дии. Уоннааҕыта? Тугун сиибит, бэссэбит, аймахтарынан Элбэх биэрэллэр эбит дии. Өссө элбэтэр буолла. Туристическай туох хайааннаҕына эмиэ биир туох буолуо этэ буоллар туойбут. Олора туспа иһэр быһыллар, онно дьиэлээх уоттаах буолар. Оччо дьон кэлээти нэһилиэк били билигин кириэн көрдүгүт кыйдары. Ону кэриттэрэн ол быһыар кэлэн манна мүөтү көрөннөр өссө натуральный мүөтү атылаһан баралларын курдук гынаттан итиэхтээхпит буолар. Оны бүтэ ол туохха тиэннэр ол мүөттэрин чайнойга баран аһыыллар атын аһы кытта Нэһилиэнньэ олох атыылаһар. Атыыга проблема суох буолар. Проблема суох буоллах дии. Ата аузбут итинэ оннук планы оҥорон таһар. Администрация үлэлиир там диэрдэ. Үлэлии сылдьаммын эрэ бэйэм общественное дьыаланы дьарыктан сыллаахпын дигинэ. Именно терезинческая игин итинэн тэргэ нэһилиэнньэни чөл олоххо киллэрээһиҥҥэ ол ити аргы дьайыытыттан босхолугу үлэлэһэбин дигинэ. Ол оннукка бииргэ бириэмэ үөскэтээрэбин. Сайыҥҥы өттүгэр маннык, кыһыҥҥы өттүгэр ол онно бириэмэ үөскэтэммин баны талбытым. Дьиэбин хааччыйарга, дьиэ кэргэммин хааччыйарга айым диэн. Ол кэнниттэн тубаннык баран иһэр була эбиллэ. Онтон онтон ити олохтоҕуна ол агростартапка диэн эпиттэригэр түнү кыттан көрүөххэ диэн баран кыттан табыллан хаалла. Онно 5 сыл тухары Ону хайдах хостуугуну били ыл туохтурга сылга бу сайын устата хаста биир уйаттан хаста ылаҕыный? Биирдэ ылаҕын. Э биирдэ ылаҕын дьэ. Ата хоҕуруулар майский мечен аттылара бар дьэ. Ол майский мечен аттылара ол кинилэр ол маай кэнниттэн туохтара медоностар оны таххаллар кинилэргэ эрдэ Ол таххыбыттарын медоностар үүнэн бараннар тохтоон хаалар резкий спад барар. Ол кэмигэр ол мүөттэрин кинилэр ылаллар. Биһиэхэ дигинэ ити үөттэр үөткэ гин элбэх кэлэр. Онон баран оннук айылаах киһи хачайдаан ыларга элбэх диэбэккин. Ол онтон киһи мээнэ бэйэн сиргэ гин ылыаххын сөп, онно иппэтэх мүөт буолуон сөп. Ээ, араах туга элбэх дьэ. Хитиэн наада буолла мүөтүн. Ол хитэригэр элбэх нектар буолуон наада. Ол ону толордохторуна биирдэ сиппит диэн буолар. Сөп. Оттон бу тигээйилээх киһиэхэ нэһилиэнньэ туох даҕаны холобура аттыгар олорор ыаллар иин претензия иин түһэрбэттэр да холобура. Бу бүттүгэр бастаан дьиэмититтиэ турбута. Оннон турдаҕына ыалгар чугас этэ. Биир сосед тиктэрбит эйгэ. Ата ол онно туох этэ ол И күҥҥэ туран буолаллар уонна арыый чугас буолар була. Уна уйаларын арыйа сырыттахха иһин айманаллар була. Онно маннык ол территорияларын хайаны көтө көһүн би көтөллөр. Чугастыынан көтөллөр. Ол оннукка таарыйбыта буолуо. Онтон бу манна туруорбун кэнниттэн биир да ким вообще то баарын суоҕун да дьону билбэттэр. Ээ, бэйэтэ тыаҕа турар курдукпут да. Дэриэбинэ дьону билбэттэр. Ааһам көрөн баран алҕас кэлэн көрөн бараннар иһин манна бааллар эбитин соһуйаллар. Ким да билбэт. Оччоҕуна бу манна улахан сибэккитэ суох дьэ ыраах тэлийэ көтөллөр уонна кэлэллэр да. Кинилэр ортотунан кинилэргэ үчүгэй ол ортотунан үчүгэй расстояниелара көтөллөрө тэйиччитэ 2-3 километр буолар. Ээ, иһин баһаам эбит дьэ. 5 километрын көрүөхтэрин сөп гынан ол уже аһара үллээһин буолар. Сөп, сөп. Билигин атын сир уже баһылыннаҕай. Кэҥииргэ. Ол онно ол сүүстэн семья сүүстэн тахха семьяны оҥордоххуна барыта иһин биир онно турбат. Миккилэри көһөттөлүөхпүн наада буолар. Аны көһөттөлөөммүн. Оччотугар буоллаҕына бу манан аттыларыгар же бээҕэр манна сибэккиин олордуоххун сөп дуу хайдах дуу? Дигин олордоллор. Онно олордоллор гынан баран ол холобур элбэх семьялаан булаххына үлэ булла ди бэйэтэ. Этэргэ дылы ол грант туһунан боппуруоһа киирдэххэ иккис гран ылыахха наада ону ону реализуйдуурга. Ол сеялка, сиргин хорутары, все семя. Как бы поле курдук те. Маны ол аҕыйах көлөһө ол не имеется в виду де. Аны ол медоностаргын сүөһү иир булла, ону ограждениета. Мин убайым Николай Петрович Попов бааза тутта сылдьар Туруйалаах диэн. Отон олохтоохтук Туруйалаах диэн а так дөкүмүөҥҥэ били картаҕа эн киирбит сирэ Туривзвоз диэн. Сирхэп. Туривзвоз бу манна буоллаҕына туох уруккуттан туох порт Рич порт баар этэ манна. Бу Жатайтан, Дьокуускайтан кэлэн, кэлэн иһэр, били хоту баран иһэр туохтар, борохуоттар тохтооннор манна мас ылаллар, били оттуктарыгар диэн. Эттэ, ол иһин былыргы этэргэ дылы били борохуоттар тохтоон ааспыт сирдэрэ буолар. Бастакы упоминание буоллаҕына Тури-Зос диэн, оттон мин булар булбуппунан 1914 сыла били Ленский зори диэн Тарас Прокопьевич Ленский зори диэн бат этэйи журналга Ленский волны диэн 14 сыллаах да үрбэһи сүйэ хаҕаланытыр онно бу экспедиция баран иһэр дьоннор бу туризоско тохтоон аастыбыт ол тохтоомут тохтообуппутугар бу олохтоох дьоннор манна олохтоох дьоннор тоҕуорустулар Ол быраас сүөҥэ иин атыылаан биһиэхэ бэристилэр иин диэн. Ол бу сир наһаа сайдыбыт эбит, онон арҕаа өттүнэн бурдук иин ыһаллар иин диэн эбит иин диэн суруйбут эбит эрдэ. Ол онтон силиктээтэххэ холобур ол аата бу манна дьон оттон тоҕуоруһан олохсуйбут сирэ буолар буоллаҕа дии. Вот оннук диэн уонна оттон бу төрдүн үс сылларга дылы сэрии бүтүөҕэр дылы манна бу борохуот тохтоон ааһар сиринэн оттон били биллэр. Онтон дьэ постепенно били пароходство сайдан уже манна тохтообокко били үргүччү ааһар буолбуттар диэн. Баар Турий взвоз диэн. Оттон бу сир туһунан ата элбэх туох чахчылар өссө да көстө сылдьаллар. Биир улахан көстүүбүт оттон ол туохтан Челябинскайдары кытта билин үлэлэһэ сылдьабыт. Кинилэри кытта сибээстээх эмиэ оттон биир үчүгэй чахчыны оттон сотору биһи таһаарыахпыт. Ону мин пока эрдэппэппин диэххэ да. Вот. Соннук, ону ол иһин бу этэргэ дылы ол сиргэ бу дьону били бу кэрэ айылҕаны көрдөрөөрү ол мин убайым бу баазатын бу хаҥа тутта сылдьар. Билигин өссө да элбэх тутуу барыахтаах. Билигин бу дьон тутан соторутааҕыта бу тутааччылар баран кэлбиттэрэ билигин краскатын үлэтэ бара турар. Вот. Кэлэннэр таһаамай киэргэлбит бу Лена буоллаҕа дии. Лена эбит. Ону дьоннор олох кэлэннэр били манна туох иһин бар буолуохтаах били олорор сиэр остуол диэн ол Ленаны көрөн олороннор эрэ дьэ хайаатыннар диэн олордуннар диэн идеялаан туттарда. Таптыыбын кылгас Сипсийэр сугун аргыста Тулалыыр бу кэритиэбин Сүрэҕи сүүйэр алыптаах Сахам сирин таптыыбын Сүрэҕи сүүйэр алыптаах Сахам сирин таптыыбын Так, дьэ бу биһи билигин түбэ тугар кырыныссатыгар кэлэн турабыт былыргы. Бу межевание диэбит курдук бу Тарыҥ үрэҕэ диэн бурдук кэлэн түһэр ол онно туохха үрэҕэ үрэххэ. Бу буоллаҕына оттон айылҕа эмиэ биир көстүүтэ. Бу кыһыннары сайыннары манна источник курдук уу таххар. Аны особенно муус устар кулун тутарга өссө күүскэ таҕыстаҕына бу тугу бу бу суолу бурдук үтэн манна кыайан массыына сылдьыбат гына харгыстыыр. Туохха гааһы киллэрэллэригэр бу манан бурдук ыыппыттара ону ол үргүлдьү ол курдук киирэн барбыттарын кэннэ кэннилэриттэн ол турбаларын барытын үөһэ таһааран быраҕаттаабыт. Ону ол билигин бурдук эргитэннэр олох туспа бырайыак оҥороннор бурдук ыытан тураллар. Бу аҥардас бу бу үрэх уол тугутта хаппырыыһытта. Манна дьахайдаах ыраас уу таххар. Ити уол мырааннар диэки ол мыраан наһаа үчүгэй көстөр. мыраан. Инник туохтанар. Тинтэн источник курдук бурдук кэлэр быһыылаах дьигинэн бу диэн эттэххэ улаханнык чинчиллэ да илик быһыылаах. Оттон баҕар учуонайдар чинчийбит да буоллахтарына үксүн заочно биһиэхэ биллэрбэттэр. Онон только сүрдээх ыраас буолбутаххар. Күргэлээх этэ. Бу манан улахан күргэ, дьэ бу манна туох да алдьархайдаах элбэх массыына, аттаах кустаах киһи кэлэн тохтоон, сирин аһатан, дьэ ол уҥуор таҕыстахтарына кириэстэнэр сирдэрэ курдук кэпсииллэр. Түөрдүөн түөрт күргэлээх түүнүктээх түбэлэр диэн биһиги үөҕэн эттэхтэринэ. Бу суолунан үөһээ суолунан бурду бардахтарына бу маннык били туохтар түһэллэр. От үрэхтэр уонна аппалар итиннэ ити көстөрө буолуо диэти бэстээх дириҥ баҕайы аппалар кэлэн түһэллэр. Ону биһи урут кыра сылдьан ааҕа манан сатыы сылдьан оскуолаттан түбэҕэ баран иһэн ааҕан иһэн буккуллабыт игин диэбит. Чэ то балай да баар чэ киһи лаппа буккуллар гына элбэх күргэ баар. Ол дьигинэн ол күргэлэр буоллаҕына били отутус төрдүөн сыллардаахха оҥорбуттар барыларын быһылаан били айан суола үчүгэйдик үчүгэйдик иҥнибэккэ туохтаабакка сылдьа сырыттын диэннэр туохтууллар эбит. Салгын ол иһин тымныы бүтэ. Салгын игин олох атын. Дьиэ.